Aduh, ini enak. Seng ada obat. Iyo. Gas dia, Nyong. Parcuma. Asik. Aduh. Seng ada obat memang, seng ada obat. Do, la, si, do, do, re, do, re, sa. Ulang, bagus. Berani. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, fa, do, re, si, la, fa, re, mi, do. Terserah. Terserah, terserah Nyong. Atur saja. Anggap saja Nyong punya dunia ini. Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Gaskan lu, enak. Apa kabar pasukan-pasukan Bang P? Semoga sehat-sehat selalu, semoga damai sejahtera, semoga independent in the sky. Konten kali ini katong akan meng-react talenta-talenta berbakat yang ada di Indonesia, yang sudah terekspos maupun yang belum terekspos. Itu baru batul. Tapi sebelum katong meng-react konten di kali ini, jangan lupa untuk di-like, komen, di-share, dinyalakan tombol lonceng juga, supaya Bang P tetap semangat bikin konten-konten selanjutnya. Itu baru batul. Langsung saja, tanpa banyak-banyak bacot, katong check it out. Wow. Coba deh, kaka. Enak. Tanpa siapa? Itu baru batul. Melawan. Hei, hei, hei. Walau, aduh, sepi hati, namun aku bertahan. Asik. Ise so kelingan, ta pe kenangan seng tau dilakoni. Kebayang-bayang nanti ke kowong impi. I song gawe nyaman, ra jaminan due ni atimu. Oh, koyo laki wiwi. Awak dewe so ngobrol tetap wengi. Krosos liramu wong seng paleng kenaki. Ora nyongko koe seng paleng ngarani. Sampe seng bisa berkata-kata, Nona. Memang seng ngarti Nona punya bahasa, bahasa yang ada di lagu itu, tapi Nona pung suara memang luar biasa. Itu. itu baru batul katong next. Suara batul ka? Dia suara batul ka? Memang. Luar biasa. Kaka nyong Papua ni bisa menggetarkan satu Indonesia. Itu baru batul. Dekat denganmu. Luar biasa. Kalo mo dilihat-lihat itu suaranya mirip-mirip ini, Ian Kasela sama Arman Maulana. Ya, tapi keren banget, Bang. Mantap. Itu baru batul. Tiada lagi kata cintaku, takkan lagi bersamamu. Biar ku simpan semua kenanganku bersamamu, tiada lagi yang ku harapkan, tiada lagi. Perhatikan itu antua tu, perhatikan antua tu. Biar aku sendiri tanpa dirimu. Galau tingkat dewa. Kemarin tamang datang. Pamanku dari desa. Dibawakannya rambutan, pisang, dan sayur ayam. Segala bercerita paman tentang enaknya berkembang. Dia Oke, luar biasa memang ade satu ini. Break my heart, break my heart, let me so down in a loneliness. Memang luar biasa. Luar biasa. Aduh. Luar biasa memang. Banyak sekali talenta-talenta berbakat dalam hal menyanyi yang ada di Indonesia. Salah satunya tadi Kaka Nona tadi itu, itu baru batul. Sebab kau terlalu indah dari sekedar kata. Dunia berhenti secara menikmati indahmu. Semuanya angkat tangan di atas. Itu dia. Kenapa bila tak bersamamu, ku pastikan ku jalani dunia. Tak segini. Asik. Baladi, ade. Sederhana tertawamu sudah. Asik. Cukup lengkapi. sempurna. Hidup bersamamu. Dari angka 1 sampai angka 10, 8,5. Itu baru betul. Coba ulang. Seng ada obat, seng ada obat, seng ada obat. Coba. Coba kaka. Coba kaka. Sadiki deh. Sadiki deh, kaka. Aduh, tagantung dong, tagantung, kaka. Nona suka bikin tagantung-tagantung e, sama katong pung perasaan. Asik. Itu baru batul. Memanggil orang-orang yang tiap di mobil wajib nyanyi bareng-bareng teman-teman. Oke. Beta pikir juga demikian. Kayaknya teman-teman atau basudara atau beta juga pernah mengalami yang seperti itu. Katong menyanyi di dalam oto dengan penuh kerendahan, dengan penuh semaksimal mungkin dalam menyajikan panorama suara yang luar biasa dengan hati yang tulus ikhlas. Itu baru batul. Asik. Enak. Asik. Itu baru batul. Enak. Itu. Yang begini-begini yang katong musti angkat, katong musti padu, yang katong musti support dalam hal dukungan dalam penyetaraan musik yang ada di Indonesia. Itu baru batul. Coba, coba deh, coba. Coba deh terakhir tuh, coba. Do, la, si, do, do, re, do, re, sa. Ulang, cintaku. Berani. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, fa, do, re, si, la, fa, re, mi, do. Terserah. Terserah, terserah nyong. Atur saja. Anggap saja nyong punya dunia ini. Gantian, Nyong. Parcuma. Asik. Seng ada obat nih, seng ada obat. Kaka-kaka nyong ini tuh kalo iko audisi ini to, jang bilang dong antri lai. Langsung maso saja jadi peserta untuk audisi, jang antri lai. Itu baru batul. Weh, Matius. Matius, Markus, Lukas, Yohanes, Kisah Rasul, Roma, Korintus, Galatia, Efesus, Filipi, Kolose, kedua Tesalonika, 1 dan 2 Timotius, Titus, Filemon, Ibrani, Yakobus, Petrus, ketiga Yohanes, Yudas, dan akhirnya Wahyu. Oke. Siap. Gas dia, kaka. Di hati. Astaga, naik. Berarti yang kaka nyong seng tau kata orang ada rekam. Saat bersamamu, begitu lelahnya aku pun terbuai. Sebenarnya aku tak berharap kan memiliki dirimu selamanya. Segenap Luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Memang talenta-talenta yang ada di Indonesia memang luar biasa. Itu baru batul. Aduh. Tagantung, tagantung dong. Bakat-bakat yang seperti ini yang katong musti angkat, katong musti support supaya dorang bisa menikmati mereka punya hasil suara sesuai dengan apa yang mereka harapkan. Asik. Itu baru batul. Oke, jadi begitu dulu katong punya konten di hari ini. Semoga terhibur, semoga membawa kebahagiaan dalam menjalani hidup dan kehidupan sehari-hari. Sekali lagi, jangan lupa di-share, komen, di-like juga, dinyalakan tombol loncengnya juga supaya Bang P tetap semangat dalam membuat konten-konten yang luar biasa, independen, in the sky. Itu baru batul. Sampai baku dapa kembali dengan konten-konten selanjutnya.